Na kraju kad odete iz salona, pogoda izađe od vas gde posljednji vrat, ostavite skroz, stavite kamen i skroz ostavite otvor. Jer ćemo da se pogušimo. Mora nosi se, bro. Dobre, malo otvori vrat. Gde ćeš? Sofija, kako ideš pre mene? Pa kako? Sofija, a nije da jebe. Čekaj, ja sam bila ispred nje. Sofija! A šta Sofija? Koliko čekam, jebote? Pa ne, pa neću, brate, čekam. U večku materinu, pa šta sad? Anita, uvijek da čeka! Šta da uđem, šta da uđem? Pa nećete imati frizera, verujte mi! Nećete imati, od 6 sati ovdje čekam! Od 6 sati čekam! Od 6 sati čekam ovdje! Sofija, izađi! Od 6 sati čekam ovdje, Sofija! Napravit ću problem, evo kunim ti se, znaš da sam luda, napravit ću problem, evo verujte mi, polomit ću vam sve. Sve ću sve, sad ću sve da idem da joj polomim, evo gledajte ovo, sve ću, cijel krevet imam da joj izbacim u sobu. Nemoj, Anita! Samo joj kaži, samo joj kaži na vrata da imam cijel krevet da joj rasturim. Pa nek spava na klubu, boli me kurac. Ne bre. Anita! Anita, uđi ja počeš i to je to. Ne zanima me, čekam od 6 sati. Ona čeka od 6 sati. Pre mene, ja sam došla... Ti si došla u 15 do 8, ja sam došla u 6. Ne znam, boli me kurac. Znaš koliko mi zabili, od 6 sati sam ovde. Mnogo bezobrazna, došla, pre ona došla nego ja u hotel. Ajde, molim te. Ti te...